Sai asi roham, o Tuhan, hombar tu denggan ni basam, sesa ma saluhut dosanami. Asi ma roham di ahu ale Debata, hombar tu denggan ni basam. Sai sesa ma angka pangalaosionku, hombar tu godang ni asi ni roham. Ia situtu ma ahu buri sian hajahatonku, jala paias ma ahu sian dosaku. Sai asi roham, o Tuhan, hombar tu denggan ni basam, sesa ma saluhut dosanami. Ai nunga huboto angka pangalaosionku, jala sai tong do sonson di jolongku dosaku. Dompak Ho sambing do ahu mardosa, jala na jahat situtu do di matam na huulahon. Sai asi roham, o Tuhan, hombar tu denggan ni basam, sesa ma saluhut dosanami. Tompa ma roha na ias di bagasan ahu ale Debata, jala paimbaru ma tondi na marsihohot di bagasan ahu. Sai unang pabali ahu sian jolom, jala unang unsati Tondim na badia i sian ahu. Sai asi roham, o Tuhan, hombar tu denggan ni basam, sesa ma saluhut dosanami. Sai pasuang ma tu ahu halalas ni hatuaonmu, jala togu ma ahu marhitehite tondi ni haringgason. Sai pabuha ma bibirhu ale Tuhan, asa dibaritahon pamanganku pujipujianmu. Sai asi roham, o Tuhan, hombar tu denggan ni basam, sesa ma saluhut dosanami. Pinuji Kristus Tuhan i, Raja na marmulia i. Apala holan sipanganon ni jolma, tung na sahata ni Debata do na ro sian Ibana. Pinuji Kristus Tuhan i, Raja na marmulia i.